レベカ人の家に行って彼と語り、彼らを主の宮の一室に連れてきて酒を飲ませなさい。そこで私は、ハバシャニの子、エレミヤの子であるヤザニヤとその兄弟、その息子たちおよびレカブ人の前科を連れ、これを主の宮にあるハンナの子たちの室に連れてきた。ハンナはイグダリアの子であって、神の人であった。その室は、司たちの室の次にあって、門を守るシャヌムの子、マーセマヤの室の上にあった。私は、レカブの人の前に酒を満たした壺と杯を置き、彼らに酒を飲みなさいと言ったが、彼らは答えた。我々は酒を飲みません。それは、ラケブの子がある我々の戦争、ヨナタブが我々に命じて、あなた方とあなた方の子孫はいつまでも酒を飲んではならない。また家を建てず、種をまかず、またブドウ畑を植えてはならない。またこれを所有してはならない。あなた方は生きながられる間は幕屋に住んでいなさい。そうするならば、あなた方はその宿っている地に長く生きることができると言ったからです。こうして我々はレカブの子である我々の戦争、ヨナタブがすべての命じた言葉に従って、我々も妻も息子、娘も生きながらえる間、酒を飲まず、住む家を建てず、ぶどう畑も畑も種も持たないで、幕屋に住み、すべて我々の戦争、ヨナタブが我々に命じたところに従い、そのように行いました。しかし、バビロンの王ネバケネズルがこの地に登ってきたとき、我々は言いました。さあ、我々はエルサレムへ行こう。カウリア人の軍勢とスリア人の軍勢を恐ろしいと、こうして我々はエルサレムに住んでいるのです。その時、主の言葉はエレミヤに臨んだ。万軍の主エスラエルの神はこうせられる。言ってユダのユダの人との人、エルサレムに住む者とに告げよう。主は仰せられる。あなた方は私の言葉を聞いて教えを受けないのか。レカブの子、ヨナタブがその子孫に酒を飲むなど命じた言葉は守られてきた。彼ら今日に至るまで酒を飲まず、その戦争の命に従ってきた。ところがあなた方は私にしきりに語ったけれども、私に聞き従わなかった。私はまた、私のしもべである預言者たちをしきりにあなた方に使わして言わせた。あなた方は今、おのおのその悪い道を離れ、その行いを改めなさい。他の神々に従って仕えてはならない。そうすればあなた方は私があなた方とあなた方の戦争に与えたこの地に住むことはできると。しかし、あなた方は耳を傾けず私に聞かなかった。レカブの子、ユナタブの子孫は、その戦争が彼らに命じた命令を守っているのである。しかし、この民は私に従わなかった。聖ゆえ万軍の神、主エスラエルの神はこうせられる。見よ、私はユダとエルサレムに住む者とに、私が彼らの上に宣告した災いを下す。私が彼らに語っても聞かず、彼らを呼んでも答えなかったからである。ところでエレミヤはラカブの人の家の人々に言った。万軍の主エスラエルの神はこうせられる。あなた方は戦争ヨナタブの命に従い、そのすべての戒めを守り、彼らがあなた方に命じたことを行った。聖ゆえ万軍の主、エスタイの神はこう言われる。レカブの子、ヨナタブには私の前に立つ人がいつまでも欠けることはない。ユダの王、ヨシュアの子、エホヤキムの4年に主からの言葉がエレミヤに臨んだ。あなたは巻物を取り、私があなたに語った日、すなわちヨツアの日から今日に至るまで、エスラエルとユダと万国とに関してあなたに語ったすべての言葉をそれに記しなさい。ユダの家が私の暮らそうとしているすべての災いを聞いて、おのおのその悪い道を離れて帰ることもあろう。そうすれば私はその咎とその罪を許すかもしれない。そこでエレミヤはナリアの子、バルクを呼んだ。バルクはエレミヤの
口述に従って、主が彼らにお告げになった言葉をことごとく巻物に書き記くことを妨げられている。聖霊、あなたが言って、断食の日に主の宮で全ての民が聞いているところで、あなたが私の口実に従って巻物を筆記した主の言葉を読みなさい。またユダの人々がその町々から聞いているところでそれを読みなさい。彼らは主の前に祈願を捧げ、おのおのその悪い道を離れて帰ることもあろう。主がこの民に対して宣告された怒りと憤りは大きいからである。こうしてネリアの子バルクはすべて預言者エレミヤが自分に命じているように、主の宮でその巻物を書かれた主の言葉を読んだ。ユダの王、ヨシュアの子、エホヤキムの5年9月、エルサレムのすべての民とユダの町々からエルサレムに来たすべての民とは、主の前に断食を行うべきことを告げ示された。バルクは主の宮の上の庭で主の宮の新しい門の入り口の傍らにある初期シャパンの子であるゲマリアの部屋で巻物を書かれたエレミヤの言葉をすべての民に読み聞かせた。シャパンの子であるゲマリアの子ミカリアはその巻物にある主の言葉をことごとく聞いて王の家にある初期の部屋に下っていくと諸々の司たちすなわち初期エリシャマや子ダラやアカボルの子、エルナタン、シャパンの子、ゲマリア、ハナニアの子、ゼレキヤおよびすべての司たちがそこに座していた。ミカヤはバラクルが民に巻物を読んで聞かせたとき、自分の聞いたすべての言葉を彼らに告げたので、司たちはクシの子、セネミヤの子であるネタニアの子、エホデをバラクのもとに使わして言わせた。あなたが民に読み聞かせたその巻物を手に取ってきてください。そこでネリアの子バルクが巻物を手に取って彼らのもとに来たので、彼らはバルクに言った。座してこれを読んでください。バルクはそれを彼らに読み聞かせた。彼らはそのすべての言葉を聞き恐れて互いに見回し、バルクに言った。我々はこのすべての言葉を王に報告しなければならない。そしてバルクに尋ねていった。このすべての言葉はあなたがどのようにして書いたのかを話してください。彼らの口述によるのですか？バルクは彼らに答えた。彼が私にすべての言葉を口述したので、私はこれを墨汁で巻物に書いたのです。司たちはバルクに言って、エレミヤと一緒に身を隠しなさい。人に所在を知らせてはなりません。そこで彼らは巻物の初期、エリシャマンの部屋に置いて、庭に入り、王のもとへ行って、このすべての言葉を王に告げたので、王はその巻物を持って来させるために、エポデを使わした。エポデは初期のエリシャマンの部屋から巻物を取ってきて、それを王と王の傍らに立っているすべての司たちに読み聞かせた。時は9月であって、王は冬の家に座していた。その前に色があって、火が燃えていた。エポデが3段か4段を読むと、王は小刀を持ってそれを切り取り、どの火に投げ入れ、ついに巻物全部を炉の火で焼き尽くした。王とその家来たちはすべての言葉を聞いて恐れず、また着物を裂くこともしなかった。エルナタン、デラやおよびゲマリアの王にその巻物を焼かないようにと願った時にも彼は聞き入れなかった。そして王は王子エラメルとアジリエルの子セラヤとアブデルの子セレミヤに初期バルクと預言者エレミヤを捕らえるようにと命じたが、主は彼らを隠された。バルクはエレミヤの口述に従って筆記した言葉を載せた巻物が王が焼いた後、主の言葉はエレミヤに臨んだ。他の巻物を取り、ユダの王エホヤキムが焼いた前の巻物のうちにある言葉を皆
それに書き記しなさい。またユダの王、エホヤキムについて言いなさい。主はこうせられる。あなたはこの巻物を焼いていった。どうしてあなたはこの巻物にバビロンの王が必ず来て、この地を滅ぼし、ここから人と獣を絶やすと書いたのかと、それゆえユダの王、エホヤキムについてこう言われる。彼の子孫にはダビデの位に座る者がなくなる。また彼らの死体は捨てられて、昼は暑さにあり、夜は霜に遭う。また私は彼とその子孫とその家来たちをその罪のために罰す。また彼とエルサレムの民とユダの人々は災いに暮らす。この災いのことについてはすでに語ったけれども、彼らは聞くことをしなかった。それでエレミヤは他の巻物を取り、ネリアの子、初期バルクに与えたので、バルクはユダの王、エホヤキムが火に食って焼いた巻物のすべての言葉をエレミヤの口述に従って、それに書き記し、また同じような言葉を多くそれに加えた。ヨシュアの子、ゼレキヤはエホヤキムの子、コニアに代わって王となったバビロンの王ネベカネズルが彼をユダの王の地の王としたのである。彼もその家来たちも、その地の人々も、主が預言者エレミヤによって語られた言葉に聞き従わなかった。ゼレキヤの王、セレミヤの子、ユカルとマーセヤの子の祭司、ゼパニアを預言者エレミヤに使わして、我々のために我々の神、主に祈ってくださいと言わせた。エレミヤは民の中に出入りしていた。また、極屋に入れられなかったからである。パロの軍勢、エジプトから出てきたので、エルサレムを攻め囲んでいた。カルディア人はその情報を聞いてエルサレムを退いた。その時主の言葉は預言者エレミヤに臨んだ。エスタイの神、主はこうせられる。あなた方を使わして私に求めたユダの王にこう言いなさい。あなた方を救うために出てきたパノの軍勢はその国エジプトに帰ろうとしている。カルディア人が再び来てこの町を攻めて戦い、これを取って火で焼き滅ぼす。主はこう言われる。あなた方は、カウリア人はきっと我々を離れ去ると言って自分を欺いてはならない。彼らは去ることはない。たとえあなた方が自分を攻めて戦うカウリア人の軍勢を打ち破って、その天幕のうちに負傷者のみ残しても、彼らは立ち上がって火でこの町を焼き滅ぼす。さて、カウリア人の軍勢がパノの軍勢の来るのを聞いて、エルサレムを退いたとき、エレミヤはベンヤミンの地で、民のうちに自分の分け前を受け取るため、エルサレムに立ってその地へ行こうと、ベンヤミンの門に着いたとき、そこにハナニアの子、セレミヤのイリアという名の万兵がいて、預言者エレミヤを捕らえ、あなたはカウリア人の側に脱走しようとしていると言った。エレミヤは言った。それは間違いだ。私はカウリア人の側に脱走しようとしていない。しかし、イリアは聞かず、エレミヤを捕らえて、司たちの元へ引いていった。司たちは怒ってエレミヤを打ち叩いたとき、初期ヨナタンの家の極屋に入れた。この家が極屋になっていたからである。エレミヤが地下の極屋に入って、そこに多くの火を送った手の後、セデキヤ王は人を使わし、彼を連れて来させた。王は自分の家で密かに彼を訪ねていった。主が何かをお言葉があったら、エレミヤはあったと答えた。そして言った。あなたはバビロンの王の手に引き渡されます。エレミヤはまたゼデキヤの王に言った。私が極屋に入れられたのは、あなたに、またあなたの家来に、あるいはこの民に、どのような罪を犯したからなのですか？あなた方に予言して、バビロンの王はあなた方をも、この地を攻めに来ないと言っていたあなた方の預言者は今どこにいるのですか？王なる我が君をどうぞ今お聞きください。私の願いを聞き届いてください。私は初期ヨナタンの家へ帰らせないでください。そうでないと私はそこで殺されるでしょう。そこでゼレキヤの王は目を下し、エレミヤを監視の庭に入れさせ、かつパンを作る者の町から毎日パン1個を彼に与えさせた。
これは町にパンがなくなるまで続いた。こうしてエレミヤは監視の庭にいた。The word which came unto Jeremiah from the Lord in the days of Jehoiakim the son of Josiah the king of Judah, saying, Go into the house of the Rechabites, and speak unto them, and bring into the house of the Lord into one of the chambers, and give them wine to drink. Then I took Jezaniah the son of Jeremiah the son of Hazabaniah, and his brethren, and all his sons, and the whole house of Rechabites, and I brought them into the house of the Lord, and into the chamber of the sons of Hanan, the sons of Idaliah, the man of God, which was by the chamber of the princes, which was above the chamber of the Masiah, the son of Shalom, the keeper of the door. And I set before the sons of the house of the Rechabites pots full of wine, cups, and I said unto them, Drink ye wine. But they said, We will drink no wine. For Jonadab, the son of Rechab, our father, commanded us, saying, Ye shall drink no wine, neither your sons forever. Neither shall ye build a house, nor sow, nor plant vineyards, nor have any, but all your days ye shall dwell in tents, that ye may live many days in a land where there ye be strangers. Thus we have obeyed the voice of Jonadab, the son of Rechab, our father, in all that he hath charged us, to drink no wine all our days, we, our wives, our sons, nor daughters, nor to build houses for us to dwell in. Neither have we vineyard, nor field, nor seed, but we have dwelt in tents, and have obeyed and done according to all that Jonadab our father commanded us. But it came to pass when Nebuchadnezzar king of Babylon came up into the land that we said, Come, let us go to Jerusalem for the fear of the army of the Chaldeans, and for the fear of the army of the Syrians. So we dwell at Jerusalem. Then came the word of the Lord unto Jeremiah, saying, Thus saith the Lord of hosts, God of Israel, Go and tell the men of Judah and the inhabitants of Jerusalem, Will ye not receive instruction to hearken to my words, saith the Lord? The words of Jonadab the son of Rechab, that he commanded his sons not to drink wine, are performed. For unto this day they drink none, but obey their father's commandments. Notwithstanding I have spoken unto you, rising early and speaking, but ye hearken not unto me. I have sent unto you all my servants and the prophets, rising up early and sending them, saying, Return ye now every man from his evil way, and amend your doings, and do not go after other gods to serve them. And ye shall dwell in the land which I have given to you and to your fathers. But ye have not inclined your ear, nor hearkened unto me, because the sons of Jonadab, the sons of Rechab, have performed the commandment of their father, which he commanded them. But this people hath not hearkened unto me. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will bring upon Judah and all the inhabitants of Jerusalem all the evil that I have pronounced against them, because I have spoken unto them, but they have not heard. I have called unto them, but they have not answered. Then Jeremiah said unto the house of the Rechabites, Thus saith the Lord of hosts, God of Israel, because ye have obeyed the commandment of Jonadab your father, and kept all his precepts, and done according unto all that he hath commanded you. Therefore, thus saith the Lord of hosts, God of Israel, Jonadab the son of Rechab shall not want a man to stand before me forever. And it came to pass in the 4th year of Jehoiakim, that the sons of Josiah, king of Judah, that this word came unto Jeremiah from the Lord, saying, Take thee a roll of a book, and write therein the words that I have spoken unto thee against Israel, and against Judah, and against all the nations, from the day I spake unto thee, from the days of Josiah, even unto this day, that it may be great, that the house of Judah will hear all the evil which I purpose to do unto them, that they may return every man from his evil way, that I may forgive their iniquity and their sin. Then Jeremiah called Baruch the son of Neriah, and Baruch wrote from the mouth of Jeremiah all the words of the Lord which he had spoken unto him upon the roll of a book. And Jeremiah commanded Baruch, saying, I am shut up, I cannot go into the house of the Lord. Therefore go thou, and read in the roll, and which thou hast written from my mouth, the words of the Lord in the ears of the people of the Lord's house upon the fasting day. And also thou shalt read them in the ears of Judah, all that come out of their cities. It may be they will prevent their supplication before the Lord, and will return every one from his evil way, for great is the anger and fury that the Lord hath pronounced against this people. And Baruch the son of Neriah did according to all that Jeremiah the prophet commanded him, reading in the book of the words of the Lord at the Lord's house. And it came to pass in the 5th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, in the 9th month, that they proclaimed a fast before the Lord to all the people in Jerusalem, and to all the people that came from the cities of Judah unto Jerusalem. Then read Baruch in the book
of the words of Jeremiah in the house of the Lord, in the chamber of Jeremiah the son of Shaphan the scribe, in the higher court at the entry of the new gate of the Lord's house, in the ears of all the people. When Micaiah the son of Gemariah the son of Shaphan had heard the book of the words of the Lord, he went down to the king's house into the scribe's chamber, and lo, and all the princes sat there, Elshama the scribe, Deliah the son of Shamanah, and Elna the son of Akbor, and Jeremiah the son of Shaphan, and Zedekiah the sons of Hananiah, and all the princes. Then Milkiah declared unto them all the words that he had heard from Barak, read the book in the ears of the people. Therefore all the princes sent Jerdiah the son of Nemaniah the son of Shemaliah the son of Chushi unto Barak, saying, Take in thine hand the roll wherein thou hast read in the ears of the people, and come. So Barak the son of Neriah took the roll in his hand, and came unto them. And they said unto him, Sit down, and read it to our ears. So Barak read it in their ears. Now it came to pass, when they had heard all the words, they were afraid both one and other, and said unto Barak, We will surely tell the king all these words. And they asked Barak, saying, Tell us now, how didst thou write all these words at his mouth? Then Barak answered them, He pronounced all these words unto me with his mouth, and I wrote them with ink in the book. Then the priest said the priest unto Barak, Go hide thee, thou and Jeremiah, let no man know where ye be. And they went into the king and into the court, but they laid up a roll in the chamber of Elshama the scribe, and told all the words of the ears of the king. So the king sent Jehudi to fetch the roll, and he took out Elshia, Shema's scribe's chamber, and Jehudi read it in the ears of the king, and in the ears of all the princes which stood beside the king. Now the king sat in the winter house in the 9th month, and there was a fire on the hearth burning before him. And it came to pass that when Jehudi had read 3 or 4 leaves, he cut it with the penknife, and cast it into the fire that was on the earth, until all the roll was consumed in the fire that was on the earth. Then yet they were not afraid, nor rent their garments, neither the king, nor any of his servants that had heard all these words. Nevertheless Elnathan and Deliah and Jeremiah had made intercession to the king that he would not burn the roll, but he would not hear them. The king commanded Jeremiah the son of Hamelech, and Shuriah the son of Arizel, and Shemaliah the son of Abidael, to take Barak the scribe of Jeremiah the prophet, but the Lord hid them. Then the word of the Lord came to Jeremiah after that the king had burned the roll. The words which Barak wrote at the mouth of Jeremiah say, Take thee again another roll, write in it all the former words which were in the first roll, which Jehoiakim the king of Judah hath burned. And thou shalt say, Jehoiakim the king of Judah, thus saith the Lord, Thou hast burned this roll, saying, Why hast thou written there? And saying, The king of Babylon shall certainly come and destroy this land, and shall cause to cease from thence man and beast. Therefore thus saith the Lord of Jehoiakim king of Judah, He shall have done none to sit upon the throne of David, and his dead body shall be cast out in the day to the heat, and in the night to the frost. And I will punish him and his seed and his servants for their iniquity, and I will bring upon them and upon the inhabitants of Jerusalem and upon the men of Judah and all the evil that I pronounced against them, but they hearkened not. Then took Jeremiah another roll, and gave it to Barak the scribe, and the son of Neriah, who wrote therein from the mouth of Jeremiah all the words of the book which Jehoiakim the king of Judah had burned in the fire, and there were added beside unto them many like words. And the king of Zedekiah the son of Josiah reigned instead of Corinna the son of Jehoiakim, which Nebuchadnezzar king of Babylon made king in the land of Judah. But neither he nor his servants nor the people of the land did hearken unto the words of the Lord, which he spake by the prophet Jeremiah. Then Zedekiah the king of Jehoiakim the son of Shelmiah, and Zephaniah the son of Maaseiah the priest, to the prophet Jeremiah, saying, Pray now unto the Lord God for us. Now Jeremiah came in and went out among the people, for they had not put him in prison. But Pharaoh's army was come forth out of Egypt. And when the Chaldeans that besieged Jerusalem heard tidings of them, they departed from Jerusalem.
Then came the word of the Lord again unto Jeremiah, saying, Thus saith the Lord, the God of Israel, Thus ye shall say to the king of Judah, that sent you unto me to inquire of me, Behold, Pharaoh's army, which is come forth to help you, shall return to Egypt into their own land. And the Chaldeans shall come again, and fight against the city, and take it, and burn it with fire. Thus saith the Lord, Deceive not yourselves, saying, The Chaldeans shall surely depart from us, for they shall not depart. For though ye had smitten the whole army of the Chaldeans that fight against you, and there remain but wounded men among them, yet should they rise up every man in his tent, and burn this city with fire. And it came to pass that when the army of the Chaldeans were broken up from Jerusalem, for the fear of the Pharaoh's army, then Jeremiah went forth out of Jerusalem to go into the land of Benjamin, to separate himself thence in the midst of his people. And when he was in the gate of Benjamin, a captain of the ward was there, whose name was Irzah, the son of Selemiah, the son of Hananiah, and he took Jeremiah the prophet, saying, Thou fallest away to the Chaldeans. Then said Jeremiah, It is false. I fall not away to the Chaldeans. But he hearkened not to him. For Ariah took Jeremiah and brought him to the princes. Wherefore the princes were wroth with Jeremiah, and smote him, and put him in prison in the house of Jonathan the scribe, and that they had made in prison. When Jeremiah was entered into the dungeon, and into the chains, Jeremiah had remained there many days. And Zedekiah the king sent and took him out. And the king asked him secretly in his house, saying, Is there any word from the Lord? And Jeremiah said, There is. For said he, Thou shalt be delivered into the hand of the king of Babylon. Moreover, Jeremiah said unto Zedekiah, What have I offended against thee, or against thy servants, or against this people, that ye have put me in prison? Where are now your prophets, which prophesied unto you, saying, King of Babylon shall not come against you, nor against this land? Therefore, hear now, I pray thee, O Lord King, let my supplication, I pray thee, be accepted before thee, that thou cause me not to return to the house of Jonathan the scribe, lest I die there. Then Zedekiah the king commanded that they should commit Jeremiah into the court of the prison, that they should give him daily a place of bread out of the baker's street, until the bread in the city were spent. Thus Jeremiah remained in the court of the prison.